Information Service Television Network some nice TV na lepalite na sanduk sari bachayul gi akan bathorum ni Makokthongbasingi Wari hari bathorum sibu miang tabi revised TV guest and saying kurumjari loina ngasi gi tangka amagi wene sanduk sari bathorum si adom tarang bok sari ngasi Makokthongbasingi Wari hari bathorum si gi studio da lamdam sigi yamna naha ojari bi student ma adubu Chumna Larik Tambadu Kaktan Nataba, Atopa area Mayamda, Kutariba, Aduga, achievement Mayamam Su Fangaba, Angie Nongthombam, Hozik, Lapiri, Pambiri, Aduna, Nasigi Torum Sida guest winner, Lengsin Biribi Angie, Makokthongbasingi Wari, Hariba Torum Sida, Adumataram Boxeri. Kurumjari? Angie, I know Sorokama and Jigi, Bad si Pai. Adu like si ampharame haitare Angie si like ampai very good student ada marks si score tor ko ko yeng se ada larik phaba habsi loimana kale idana haidi larik phaba chhatra se chhatri se even ojana bo kale eba larik phaba se adu larik phaba habsida Angie na number yamna phangnana ba honari se aduga apaba satri ama haitare student mo wena honari se si kramaina larik pai kramaina sigi secret tan haitare kari kramain tawi I say aseng maharaga di class 6 pawdi hena pharameba aduga 7 dagi I say residential school changbase aduga board hong idana hana CBSE dai ICC changbaneba aduna ICC na luba heleba syllabus am luba heleba moina muko aduna 7 to 10 I am na struggle tawreba kaino da khoi gi muk 10 subjects oi banina idea muk maths ka science ka se aina week oi jaba hai tare ko aduna maths ka science ka yarakpan ai khara struggle tawjareba ko aduna 10 bokti am wana exam thagi ko kaino da aina si pamjadaba subject yaurabanina aduga pasu paningdabda aigi pamjaba subject natrabanina aduna wara kheduna 11 12 tagine ba aina hena hona ko helaise kayino da ai isagi subjects oijare aina pamjaba subjects oijare aduna secret to good grades hairogadi kaisu secret nateba kaini na hajiki subject da hajiki tamiba subject hajiki tamiba topic to da nang am interest like tade dum pani ngak paneba adna thamoi changna para gadi adum kaini kemta ngam da ba leireba aina maths pamja da wana atai mina maths pamja ba leiko adna moi maths pamja ba mi da maths taw haibda dum thawai jang tawhini baduga dum phajana lakani badana secret haibu bu kaino interest yaw ta ga dum hard book dum fall taw jarak paneba yam ngai yam interesting way answer se class 6 pawdi manipur tame kari school tame I say Unako tame Unako school class 6 tame ICSC haisi hoji tammi se maruina manipur gi mapan da kadai no tammi se I say Assam da tamba Assam gi Tezpur haiba mafam da tamba ne ba Guwahati da 4 hours mug lape adu sigi class 7 dagi ne admit tawise up to 10 struggle tawe subject si science subject marwena including mathematics kaya kitang interest level wali haiduini daido adu hoji offer tawe subject si 11 12 ta I say akhoi school di stream haina khaido osu maming name se ki kitang ngai reba khoi di amu kain tawe ba name international stream fall tawe ba international stream ni matung ina kaino haibada English na katang compulsory oiraga atai di nang launing ba logba yaiba aduga nangi subject choices ni majority du yanga stream pireba ado khoi elective 1 elective 2 khai dok pasda elective 1 sida yama depend taweba nang karamba stream na changi se aduna adu su launing ba logba subject yaiba ha kaini commerce taraga accounts compulsory oiba physics science ga physics compulsory oiba arts tawraga na history entraga pol science compulsory was tawdreba aduna ID international stream do leibani na ID political science laudeba ina political science aina mo political science mo huta ina sociology lawe aduga history lawe aduga
business studies law aduga psychology law bone aduga English am compulsory lai sigi tamakpagi mongse nako sisu why not moigi syllabus tagi horaga adagi moina affiliate tawriba haitare area punang siang kan nako school su pain hai up to 6 for tambado aduda phangba experience to dikarmai to gina ko se nungai diam nungai am na understanding oi aduga environment su kani supportive am oi aduna students will learn tawning bagi lay aduga kani oja siam phaya one very important element ina ko gina mo hoji kidi khangdre ko ai tamdrab na do ina han tamngai di oja siam phaya ba am supportive oi ba aduna oja do phata gadi phata gadi angang je tamning bane focus to lay bane interest to chawdana oja duna support am pb taragadi dum angang dum pharak bane baduna ai oja mam se am supportive oi giba the environment to khaini yam thina encouraging oi giba aduna ko gi performance top to 6 pau tambado 6 standard pau ngd maruena topper gum oi rakpara adu grade se kamai lai ai se khoi se kaino khaidwa ki bane ba khoi di outstanding excellent very good mai lakhi bane ba I phalan ning dre aduga percentage na muk at the very end da haidokhi bane ba main tawki khoi anyway sigi manipur gi lai ashu tambagi mong tambibagi mong sima up to 6 size khara khara hadi maturity si khara khara lakpa horo matamni understanding si khara khara lakpa horo matamni khara khange then hoji marwaina ICSC Assam gi test put le riba school sigi maming di kai kawi school sigi maming se di Assam Valley School kawi the Assam Valley School sida tamakpa matam dadi kamai tawi ada hojiki subject offer tawgi matang dudi phajana clear bane high grade ko moina takpiri sina kamai tawi tabibi mong se kamai tawi amor da hairu gadi ai se papana mapan thagi bise I am na grateful oi je ba kaino da hana di changning de ba do changning ki de do haji chang kan da khale ba chang bi je phare na kaino da mapan da tamba especially ko Assam Valley School se India da top 2 oi khabne ba hajik ti aduna yam phaba school ne aduna kaini academic wise di yam thina kan tawe strong way yam thina strong way duga takpi tambi ba shi yam thina understanding way kaini oja si so well kaino otane well trained kaktane duga kaini excellent background excellent teaching background excellent education background ding out ne duna am thina talented oi ba idea mu adi mathakta mu idea am thina lucky oi kidana aigi phangi ba haji current oja se oi phai ba am thina angangi personal development plus professional development and focus pi ba aduna Assam Valley School the teaching wise to the excellent ne am phai si system sida hojik maruina new education policy aduga kayani takpi tambi bagi sigi mawong se ada takpi ri se akoi sigi khetna ba si kari lege kamai takpi ge akoi school akoi hajiki amu akoi school se international board ne ba aduna mu yam international board katang na tragasu akoi school da policy rule lama implement tawe ba oja mem da angang je phuba ya de he khot tha ba na expel ne ba siam tina phani phayen khale ba si RTE le right to education act so le no ka am phi phaba ne ba kaino da hojik akoi di Manipur di phuba se adum kaino to am thina common practice ne ba part of kaini angang do chumthok na ba nen khale ba ado ai kem khande ba mama mapa oi ta ga ado school da oja na phuba se ya de ba si ya roi ya haloi da bane kaino da oja phana moi ta ga su khut tha ba se bright period da bane ba kaino da ai su Assam yuna ko tamingai da sana si khoi di phubo do tong na pa na ai di normal len khalle ba ado Assam Valley lak pa si da ya din to da ai ngak pa ne ba kaino da ka ba phubo ya din ha da kaino da khut tha ba se mi on da khut tha ba ba se right late na takpi hi ba dagi khang pa ne ba hojik su mamang da oja mana chei ahum mari gi mamang da oja mana ai ge classmate to khupak thar da na ma se khupak yam thina yam kan tha pa sa ta mile tharu ba ne expel ja khare ba ya de ba aduna si practice se am phayena khalle aduga atei khetna ba mana ne aina khanbada ai se khaini mock tau jabai wana ta ba adu aina sum generally yeng pane ba aduda
aga mapan lam tambaga Manipur da tamba kai khena ba haibista size dana professional educational development they am focus pi ba personal development na khara wat pa male ba adan mapan gina mung pura holistic development pi ba holistic approach am pi ba adan all round development pi ban sis ne am phaba hele ba aduna akhoi Manipur school phatte haiba ina taba ko adu aina sum differences yeng pa Manipur da tamba loraga mapan lam da chala kanda aina kain khan ba aina kaino notice tar pada whole all round development pi bam pandana adu size da mong personal development khara lack tawe ba adu personal development when we talk about personal development hai satra natra satri magi student magi personal magi hai pd se personality development se hai kanda assembly school says the moina tahuli se kai kai maruina Angie se one of the examples adu thammeba kai kai noi tahuli se personality development haraga kaino je extracurricular activity sports adagi amuk socialization ko socialize tawba adagi mi apunba tambiba myam se si yam tawe mi apunba tambiba haraga mo hoi school gi formal parties kumba formal events kumba yam taweba aduna sina kai taktu gi haibada kaini mi thokpa ngamhalli aduga mo akhoi gi informal events yam thammeba aduna kaini stage fright haiba ma ko aduga confidence ama se implement tawbiyeba aduga mo akhoi gi co-ed residential school na hectic a strict schedule ama follow taweba school hek loibaga sports time activities time adu loiraga iru jaraga muk like homework ta bong pham doine adu loiraga muk dinner adu halaga muk homework ta bong pham doine strict schedule ama follow taweba si strict schedule se class 7 di tawra banina agi all round development yam help taweba like to focus piba agi extracurricular to focus piba sports to focus piba aduna angang se siam se tawra banina chance ma piyeba na kaini hajiki certain angang hajiki particular angang se sports ta pamzeira cultural da pamzeira like ta pamzeira traga atopa field da pamzeira masa madana self discovery de am thin help to biyeba aduna all round development piyeba prakha thare exam tawre adu aina asa script si e grabani adu whatever ai khangiba knowledge kudi mo loin badu loin reflect tawre ko phange number prakha hai do number phange sida ai se pire even number duna ai gi phabagi chang aina nange honor ko like para pui chang aduga understanding hai tare understanding with nang psychology harisin understanding with nang hoji maruina any subject nang history bo harisin adu khangene lobu yabra number duna dum ai phangi number se ai 94% select example adu di ai history se am phare kana khanbra kramai I say personally higher di 91.8 chatle na like am hai na kaisu kaisu khanjagi de kaina da ina 90% chatle se class 11 da kaino dagi ne ba kaini it just proves I give exam do phadan chakhina ado aina hojik 91.8 chatla su hayeng exam thagi matam da chin pha chalaga thagi bududi anybody can do that anybody can get 99 100 chin pha chalaga but aduda hayeng concept khangkhraga honara concept khangkhraga tawkhibaduna dhama ma phahele kaina da lifelong leidoine banonda kaini aduna agi personal opinion da concept chatla concept khangaga 85 chapaduna dhama ma phahele chimpha tawraga 100 chatu chapudi ko aduna ai kaisu khande ba ai concept khangbai ni na the pure sing hoji Angie gi comment si swaidani maruina student amagi Satra natraga satri magi phabagi chang se masi measure tawrpa matam not only man score tawba ngamiba mark tuna adwai da laptop padumadi pungsum chumbadi oiroi aduna tammiba larik to gi manung thitna khangba adugi understanding asuki matik phajana concept clear weraga chatpaduna heng tungda laksara kani haiba Angie gi wakalon se simadi yam summen khangi khangna tambasina khangna satkibasina for all the time is going to be well and good adu oigani haibani ko sima aduga ai kenoma habjage ko sisida aigi history o jase yam thina haiye yam thina learned oeba aduga monday ni ko aina yam history se hena pam ki ba hen base aduna history aigi history hajiki current teacher se am phaiba aduna mana takpa mong se mana history and takpi mong se sidagi ne ba aina khangri se history se ai 100 cha to sara ko di
चिंफा तौरगा वारी दो खंगगा कॉन्सेप्ट तो क्लियर ओइरगा 90 चपदो नत्र 85 चपदो अदुना धमाम फहेलिसे मागी टीचिंग नीना टीचिंग इज तमगी बनेबा अदुना मागी इन्फ्लुएंस एंड अम ग्रेट ओएबा अदुना मोंदा क्रेडिट चले सिउ मसे द बीबसे याम नंगाई एनजी अदा हुजिक से मरो बियरसिंग मफम दिनि मा हुजि 12 की ग्रेड 12 की प्रकाशी थाग्रबा थाद्रिबा ऐसे हंदक थादोइने थाद्री अदु थादौरिबा एग्जाम सिगी एनजीना predicted score na ama tauri sigi marma hang kaduni ko sociology 95 score to ngamni history 95 english 95 business 96 psychology 98 ai kakchage ko si se ai na predict to jabanante ai school na to ne ba oi school na tawur su tawok phangbang ngamni score to ngamni hai ne ba asi NG gi tasina hoji sigi predicted score se masi ngamgani confidence tu ni la ngamgani ni mo school na lepi se lepe ise kayam yamna sida thajabli kayam yamna haidiba piriba number sing se mark sing se score to ngamni habegi NG gi habedi sincerity ado caliber adai de kari le aseng bahai ragadi aina phanam confident laser su score to ngamni na aina padra di kaso oreba aduna ai paragadi ai sidum ngamni ko kaino aduga yam phabamna ai teachers me amna ai subject teachers me amna yamna kahani high hopes lejaraga expectations tawjaraga 95 loi pidak pase asi end yamna nungai je ko aduna ai hotna ninge aduga moi gi expectations so kahani I don't want to let them down ko aduna yam nungai je ko aduna moi se aina kahani putharing de ko moi gi expectations aina putharing de ba aduna I budi self confidence dum leje ko I na haisna mong self confidence haraga mong yam pongja bai wan ta ai si chapang ngamni si chapai ngamni sum difference in a pong baga self confidence ka na self confidence leje do di pongning de si mam da kaino da anything can happen ko phang da bu si ai ko aduna just hard work is the key sigi area sini swai da trust ama school yoja singduna concerned subject teacher singduna thajaba malai NG da adugi thajabadu hoji NG na hari se trust deficit se sungle le hello aduna ai kan honagani haibane ba honabiro adu thadri exam ni adu anything may happen haido can happen aduna sigi area se mon pvs de gi hena phangbang am boi bi man wisdom jige NG am nunga je sina formal education academic line do sorokpa marwena sambeli school tawriba so ai da manipur gi tamnai ba da ida kitang kramaina u genjina kramaina ani sigi khenaba aduga satra satri mun student moina akhoi gi honabam thokpodo kadai bok lege to the extent dai du khangning bagi wari duni adu sida muida hoji haiba matamda overall development haibase sida lo yaure hoji haibase aduna chumna larik tambiba du khakta yade aduna ko curricular activities na extra curricular activities ma'am si mayam tawholi tawhon basi kari no tawholi se maruina engineer yauri se kari yawi kari tawi akoi school se higher the India the infrastructure that is number 1 ne kind of extra curricular sports yam hena thina pieba adi mutakta mu activities and sports introduced tagoi mathakta mu kaino su inter school competition inter school tournaments thadi ba koi gi school na hoji phauda artist produce tawba sportsman produce awa yam yaw khare ba aduna koi gi activity idea among sports se mu khara interest wat leba idea sports se pam jarak tabani na aduna cultural line di ase am le aduna cultural line da koi gi yam na di pi koi gi pi quiz pi dance pi music pi adagi drama su pi adagi music tamuk vocals katang natraga su Indian vocal western vocal like khai doi ka du every kind of instrument so like guitar percussion adagi kaini violin drums piano adagi bass loi pieba extra instrumental music on one hand on the other hand man vocal music to Indian instruments su pi western instruments su pi sima ada swai da yam haineri se maru ne engine haineri ba sigi
activity मैम है तारे other than असाइगी formal education academic education नत्तबदा करी करी नो तरुसे hoi ai se hoi ado ai so khara atta tawjara ke ko adagi man debate ko MUN debate adagi atai MUN adagi debate adagi publishing haigi amu haying school gi newsletter irakpa yam na piye ba adagi amu yearbook ko school gi yearbook to su team da thabak tawba adagi mathakta mu atai newsletters ko school gi newsletter school gi publication yam da su thabak tawba adna feels yam ti yam ba adagi photography ko adagi mu photography ai se clubs adagi activities yamandara kawe ba ise anna id school da haji phogi to torok pase id publishing school gi newsletter do adu su try tawre aduga ai amu khara common ai khara kaini common sorry khara regular oiba activities se drama music aduga drama music aduga kaino drama and music aduga dance dia masu focus torte debate man su khara dum try tawe do ai gamu cup of tea or oidaba aduga drama music aduga jiki newsletter khoi school gi do adda hena pamse do da huji maruina newsletter kudam haitare school gi swaida e bagi area kari no moni I halise aduga adudasu maruina involved torga yawi haibunina newsletter se kari no moni maruina is kai hoi exa newsletter se yawi ba ena sum try tawning en tawone ado agi main di music and drama ne ba aduda aina ken tawdise ai sorry moina tawrise kaini akhoi akhoi da su newspaper fine phungin aduna akhoi school gi newsletter ne bisina ave goiba Assam Valley Express hai bane sida kaini school da thokiba events yam like cover taw dene adagi fun fact haidi fun side adagi saina mina stories iba loi publish taw aduga mina ga short pieces poems kumba it was like publish taw aduga maninga tongue of slip haina sum le tongue of slip se slip of tongue hai bane ba ada akhoi sana ona ba le dana akai ngang ba da soina ki ba du yam do mai mina hai kaini hai ba mi dugi maming class aduga house ka piraga man hai yum yam de happe ba adna mi kaini samong humor side ndana adu mi thakta mo events cover ta we stories happy poems happy they pieces of story aduga pieces happy short stories happy fun facts me am sudden present happen fun facts hai this hajiki humor side tumle aduga mu school da thokiba mayam aduga for example in the house ta already in the house to gi maram de iraga results piba admaina basically newsletter hailna khoi newspaper ta bud aja assembly express na haise sima so I involved to gi maruina achowa sigi achievement late have yaroi sina kanaba pirakte have yaroi sima adegi maru ai lakningi si drama and music hai ado drama sidi araiba potinate sida ai bawina change habra aduga actor when work to habra directorial side change habra kari no maru in engine to se drama se yaros drama da I say acting tawe ba acting I say career ki wan ta basum career na gi wan ta bas I some interest au jab da pam jab da na I acting taw re akhoi gi handak IPSC inter schools chatli ye the exam tam da oi da na akhoi online tha da yadra ba ado hojiki teaming up tawsidi kramai to dum class amata de khan bra aduga leijiba 11 12 haitare ne adu moi du pull up na dum jointly admana moi khalaga team sem si rumai to drama gi si akhoi gi school yam phawam na moi khan de ba pam jaw mi yam se kaure dana adun hai se kaini akhoi gi kaino to advertise to way type to moi na advertise de na wa si yawi na aduga angang se moi na encourage chai nang pam jata di chatlu aduna angang se kaini confidence pi budo nang na pam jata ga di it's nothing wrong pursue it, try it out. Adon non the self confidence ay tadi tawo. Simba encouragement se. Imo kaini mental encouragement se am piye ba. Adon angang se ki de ba amo kaino mang pursue taw ning bada. Adona akhoi di team se khan de ba angang se chang hale dana. Aduga moigi skills moigi aduga weekly taw ba activities set da. Moigi aduga activities tawing ay da moigi different kind of practices different kind of activities ka taraga skills se polish tawredana
aduga natural talent yaujiba angang se moina schools na push tawbiraga school team khaledana aduga inter houses inter schools kada moina inbi hibaneba sports su same thing ne inter school drama competition ka haise school si ato to school khara su thengnar ka dini competition tawduri ni na adwai daga ngasai gi aina phangba information da most outstanding script kind hai tagiba adu play dugi mamin kari no adu sida engine kari wina yaurni acting tawbra act tawbra kramai tawa dai du kitang hairo akhoi se inter school competition ne ba Mayo college ki ra kan moi gi bane kaure moina host oi ra kan taw bane ado akhoi se chakada bane ba ado exam manung da oira dana akhoi se shoot toraga thagi bane ba adu da akhoi se kaino ne ba play say 5-10 minutes se hena yam da bane aduga theme no pollution la kainam oi bane ba aduda akoina tawri se kaino kai ba aigi friend GK haiba mako mana earth saba ada aina human saba aigi imanabi adala ko bomna pollution saba aduda koi script se pollution na akhoi earth se kamain affect tawi ki ka se utpane ba da akhoi most outstanding script phangi se kain haibda akhoi twist sam yaw gi ba story at the end da ado akhoi na khandra pollutions na earth se affect tawre ama tawre ka lo haidra na but at the end of the day the real villain is the humans akhoi na pollution se produce taw bane pollution se matham na produce taw je ban te ba aduna akhoi na haji ki through this story akhoi na show tawri se pollution se phanam villain ne khan tar ga su real villain di akhoi ne ba natra aduna adu show to bane ba khoi na ana last plot twist am lak ba adu dagi ka ki bane plot twist lak du yam phaje duga message su dai le message su dai le adu awareness su pi gi haitar de uma message carry to bum changi adu yamna khoi gi powerful oi ba yam meaningful oi ba script amu e dai da outstanding script most outstanding script kan si gi award title ni sing si pir pu e nen khali adu da human sai act tawre sima adu aten ma hadi short play haitare sumana ada music ki area sidi maruena vocal music te tawre instrumental music te tawre da Angie ki sirmai tawe I say vocal music tawe western vocal music ta western vocal music ta tamra duri moina tasena intuition tawra natragana moi dagi hadi learn tawre di kana guma expert maruena moi gi di teacher mayam leidana guitar wa su adagi vocal gi wa su tamra kamai tawe I say tamde vocal se tamakte I say class 7-8 adai degi dum sai sak se pamjaba aduna 8 ki kaini class 9 8 ki ending dagi adagi class 9 ki beginning da I say choir yaw tame choir yaw eba western choir sum yaw aduna class 12 pak kara akan di choir captain se I phanghi ba aduna choir se lead tawjagi do I gi honor ni ko aduna I say I'm thinking strong vocalist na teba adesu pamjabaduna tawgibaduna I choir gi maramda experience laibado aduna amain taraga lead tawgiba choir se aduna I say tamba na teba sum pamje en tawbani da ada choir yaurokpa mayam punna dudagi choir saminarpa adugi performances mayam do why not adusu learning process amani haidaba yaroi adudagi dum magi background da dagi dum semba hograbani malto hograbani ba semeda kari sei no maruina yam kana sei se western classic adagi leidana moi de genre mayam later do western ye genre mayam lei moi di se bena country song dagi horakanda adagi pop music dagi la kanda si rock dagi le kanda mayam lei me kari sei sapar kari genre maruin sapar no I say genre dik haide ba aina pamjaba isai se phajayna khan targadi phajayna khan targadi tare dana aduga kamane sakina cover cover na drugs cover di sakti bai kasu ko adu original libre sage I say han iramme ado cover sakte aisna cover saga upload to deba aina haisna mu school da sa o haira kanda practice saraga moi da mute sapi ba ndauba ada Angie anim lakning si western music ki different genre music cover ngakta sapunate do saaga su upload den bain tawde kaina haiba khorba do hujik se social media si kanamta na masi skip su tawungam de ignore su tawungam de ado magi afaba mayam su lei kari mo to bet side why not lei ado naha inkhala pase Angie gum gi sahi haitare si aduga social media swai de di kramai wi
enjoy ain comment ma pi social media importance of social media se youth sing da maruina satra satri sing da man pi ru kan bisi swai di kramaina ui kari comment pining social media se hojiki generation se am thina heavily influence oi ka youth da hojiki phone sa ta paina rabani na Instagram phakpada YouTube phakpada thenari ba influencers pyam se moina influencer ma'am na hajiki youth da thina influence thameba aduna social media se kaini certain age ki mamang da di kaini guidance like the thamgada bane ba kaino da influencers oi phaban te ba phataba influencers tamam leba do sigi moigi influencers sigi influence da changraga di angang sigi brain development adagi personal development adagi personality ka phong kaini develop tawpada yam thina soklakani ba aduna parental guidance se thamgada bane ba kaini age certain age ki mama certain age for example in terms of sagi moi morality hete moral hete hoi hoi swaidani kitang parental guidance is important ti when khanje ko for example hey 14 13 swai se kaini kaini am development of pagi matam dana aduna sigum is the parental guidance important way kaina the social media se has heavily influenced toy aduna angang se kaini mature enough oi draga di bad influence chang doine ba the what about Angie di maruna android masi gadget ma wano loi pai do ni phone gi importance uji am lei ni loi pai ni kari mu matam da khanbra aina sinere post ya tawke da tawya ba apa basu phata basu ado ai phata bada indulge to involve to ragadi ai career aduga whatever aina mangjari ba mang ai gi dream long series dream madu punumak tu success we bada ai wagani mangani ai gi moral shokani kaina khanba ai simde tawrai tawna do's and don'ts comment tawi ai di parental guidance le rakhiwa 12 13 14 sai da phone se parak te ai kaisu ko aina phone pai ba hori se hana param magasu 10 loraga phajana phone am phangwa se 10 loraga ne phajana aduna id daw yadana kaini bad influence di changjaru de ko adu su chawk panina curious orak panina curious orak panina adu ga hajiki generation da phone ka social media influence lai banna ai su si try to ning e natraga su si ning sum tawra imana be ka yemina bu yaw ko adu su ai di phatta bu di ka su yengjarak ti kaino da ai gi circle su hauji phogi din rek pase loina ma kahani simple oi jaba kahani decent oi jaba da decent in the sense ko kahani bad influence oi de ba ayonda influence mo gi am encouraging oi but ai di phatabli tawjarak te ko adu su charopada charokibada aina sum hauji phogi da aina sum phatte na aina thaina tawkiba thabak to I haji when I look back if I realize it's wrong I did the rectify tang na buhot ne ba kay no da mistakes cybersty everybody makes it what's really important is how you try what's really important is your approach towards it aduna aina si da phatte khanta de I do rectify tang na ba the future repeat tang na buhot ne ba but also daw ya kidana I parental guidance ta gi eduka I friend group se am tina safe oi ki ba aduna phatabla di changchagi te yam nungai sini afaba hojiki maruine youth sing na khanga da wakalon ma engineer mana khallaga lermi ka habasi adai dini yam nungai se da hojik kitang aina mu hangana ngasai academic line si lapu matam school gi formal education si gi phajana lapu matam da academic awards na school si gi wena sambali school gi hek pi bagi area khar phangi adai da yam nungai dong man ba in khang yam khangning ba tie se necktie is really very important the color of ties masi yam important boin khaile kamani no assembly the tie gi machu sina kari interpret tawri no my meaning si kai no award si pre pontam na tie gi magi importance ong ta hai hoi akhoi gi school gi tie se kamain to gi haibada normal tie green tie ne ba aduna student amana enroll tarakpada school uniform pi the green tie se part of the uniform pirak to ne ba adam akhoi gi tie se am important oi kamain oi habida like academic excellence na red tie pi ba cultural excellence na maroon tie pi ba aduga muk sports excellence na blue tie pi ba adu mu hayeng class
12 ꯀꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯁ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯗꯣꯔꯀꯥꯟꯗ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯠ ꯇꯧꯗꯣꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯍꯦꯚꯤꯂꯤ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯥꯏꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯇꯤജിꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯂꯔꯁꯅꯦꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯥꯏꯁꯦ Okay. Lord brother tai gi wari se. ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯁꯦ Ada ina ꯃꯔꯤꯅꯦ learning ina NG ji kari kari tai no machu si hoi powder so far. Achieve tong ngam si ꯍꯣꯏ kari ꯍꯣꯏ kari tai machu no. ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 7ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯇꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12ꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯨꯛꯇꯨꯁꯨ ꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯕꯖꯦꯛꯁ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯔꯦꯗ ꯇꯥꯏ ꯐꯪꯈꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ 11ꯒꯤ ꯑꯣꯚꯔꯑꯣꯜ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯌꯔꯂꯤ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯒꯦꯠꯇꯣ 90% ꯍꯦꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯔꯦꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯗꯇꯨꯒꯤ ꯌꯔꯂꯤ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯒꯦꯠꯇꯣ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯣ ꯀꯦꯜꯀꯨꯂꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ 90% ꯍꯦꯟ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯦꯗ ꯇꯥꯏ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ 11ꯒꯤ ꯌꯔꯂꯤ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯒꯦꯠꯁꯦ 90 ꯍꯦꯜꯂꯦꯕ 92% ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯔꯦꯗ ꯇꯥꯏ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯇꯥꯏꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ overall contribution to cultural life ꯑꯗꯨꯒ cultural ꯇꯥꯏꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯦꯝ ꯔꯦꯀꯃꯦꯟꯗꯦꯁꯟꯅꯦꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯔꯦꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯇꯤꯛꯁꯀ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯁꯦ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯁꯣꯔꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯁꯨ ꯋꯥꯟ ꯑꯣꯐ ꯗꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁꯅꯤꯀꯣ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯁꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦꯕ ꯍꯌꯦꯡ Kaino round scales ya. Maru na tawriba activities kaino. ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯩꯕꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯏꯚꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯁꯦ ꯍꯣꯁ ꯇꯧꯔꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁ ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯏꯚꯦꯟꯠꯁꯦ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯔꯒ certain theme ꯑꯃꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯚꯦꯂꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯦ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯑꯦꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯒꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅꯁꯨ ꯔꯥꯎꯟ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯍꯣꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯁ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯦꯗꯚꯔꯇꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯇꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯊꯤꯝ ꯑꯃ ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯒꯤ ꯊꯤꯝꯗꯨꯗ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯦꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯌꯨ ꯀꯝ ꯑꯞ ꯋꯤꯠ ꯔꯦꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯔꯗꯣ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ what can be done aduma resolution kada tawdene you come up with resolutions at the end of the event ko aduna swain taweba ado akhoi corona matamna rounds aduga akhoi schools di round square se international connection layeba aduna abroad schools kasu akhoi round square yam tawreba aduna kaini physical round square di yam tawrakideba loinamuk virtual round square sataneba virtual conferences satane aduna round square se international conference neba ai se physical conference chat ken tawzarambaneba ada cancel chakraba hoigi visa ka yada bai cancel chakhiba london gi amako aduna adumadi tokre aduna akhoi ai hojiki ai round square member tenure sida akhoi virtual conferences satane internship content nam yauri what is internship content all about kaino internship content hoi aduga I say sorry I say round square da pura ta khibado aduna real question du gi answer du de khare slip tawgra mane aduna pi ko son side gi ado I say round square gumba activities sam ta gido aduna ai gi cultural ties award taw gi ko aduna ai gi certificate di dramatics ka I say yearbook team su yaurokhiba aduna yearbook ki school publication se gi reasons ti taraga cultural type pi gi ko aduga amu ai book ibai damakta school na su akhoi gi school colors black tie su award taw gi ko aduna aduda lotion jare ko ai gi tie ahum ne handak se tie hum phamugi mai pa po dos mem nungare then comes to ai question dos mana internship content se internship se kai no internship se ai college CV da pirak raini haying college apply tawbuda yi CV da phajda be yade internship sam phaja haleba aduna ai college portfolio gi damakta tawkiba internship makta ne dubudi ko kai no tawrisa se ina hires faida maruena as a compiler of anthology called literature with liberty kan haiba kari no story works kari no tai si se versus kendla publications se mo se publication house ne ba
the moiga anthology am the thabok tawmina rubane ba ai moina aigi mathak thabok moina aigi boss oredana aduga aina moi compiler oibane ba aduga paid internship ne na paisa phanghi ba sise da aina writers khomedana aduga 200 charge tawredana moi lena baktagi aduga moigi moina iba pieces mam se lokhatledana aduga anthology am da phonghi bane ba aina compile tawki ba I am a compiler or Sima, adagi work as a market research trainee with Happy Mind as an intern. Sis namong Happy Minds namong mental health ki organization naman ne basta Happy Minds daw ay na internship sa kumain daw ki habida kaino amle survey se ay na si this many people that haraga moina survey da lobby da kada ba adoga ID 50 people to 50 people to give 50 people to taraga di kaino ne ba certificate to phangni ba certificate to phangni haidi si ma si internship to complete tawre adugi internship completion gi certificate to adu phangada ba 50 people da adugi survey da lawhalaga kaini results lakta di moida aduna adune tawda 50 people complete tawgibai in completion letter laktiba see I'm interesting way very am yawi sign contracts with reading and writing ifs like nasagi web novel way o dai novel way o sigi am lai se sigi area simdi kramai to guno mari na applications me ama swaida tawri se sida internship hadi kramai to bisin sis namung internship natre ba sis namung e-contracts nong ko en habida mugi reading writing apps yam leba web novel high novel adagi novel cat novel potato adagi library kumayam leba ado moina on kaini e-books ibo adagi young authors yam se mogi content se online pare dana hoi se asing mai di kaino ni ko scouting to ni ko on authors yam se mogi apps se join to na ba na contract offer table exclusive contract non-exclusive contract or depending on how good you are as a writer ko adna aigi book se moina what pata phangki ba na moi mari mangam na ai approach so ki ba duga moi gi damote ibu na invite to zarak ba adugi contracts le adugi sigi area se maruina sigi mayam si tawu matam dadi paisa phange hai si hojik budi khara high re ko haidi ma writers mem just one collection to record le the haidi per writer 200 words example sigi paisa sim pa school ga siga kari mari le ne ge have school maru ne si tawri sing se haidi other than school activity tawri ra aduga including school activity we braduni internship attendance okay so I am the confusion no clear to jagi ko hojiki e-contracts aduga aina moi gi hajiki app yamna mo invite to jara ko si EBO na si siga ngasai gi versus Kindle publication gi compiler o ki bodo anthology aduga completely different things ko kemta mari lenya de ko amana internship ne amana ayanda invitation lakhi bane ko aduga question de lecture gi na hajiki school sigi thabaka si siga kemta mari lenya de si na gi site ne ba hayeng like I said, college ki CV da phajana ba tawjaki ba site ne ba duga azki contracts ma'am na duga hazki compiler ma'am na igi site na igi internship ne ba duga hazki contracts like di sum lakhi bani da aina sum plan taw bana te ba o contracts like na ba e bagi na te ba moi di sum lakhi ba duna aina CV da phajayena phajay haidi hapa yablo worthy of igi CV da changbagi worthy we aduna hap ki bani da sidi yamna tawbe ko ada maruina hoji ain lakni se khoigi lairik ama phongi lairik sigi maming si first mane hai ada haidiba lairik si novel ni October 22nd under Blue Rose Publication New Delhi India publisher si Blue Rose Wari lairik si phongi aina sai sajari wari duna just background duni haidi student moina kada da tammi kaidori ada creative writing si so aida lyric e ba ha basidi enji suri bi sei sida iroi ha badi nate e ba yade ha bisu lete ire ko novel ka sidi
short story ma wari macha ma irame ani irame tara irame. That's another thing. Whereas novel ma iba sidi magi continuity ama yam sang phajin maintain tor pu de adaba sang wari mu kari no maru na wari se sigi subject matter se kaino novel sigi first sigi this is a completely fictional novel niko aina plot ama creator aga outline semaga characters a creator aga connector aga book ama irakpa story ama irakpa do adu neba full novel neba se no subject matter se kaino haibada specific subject matter laite ko aina sum agi class 9 10 da thokiba experiences myam adu mudagi su inspire aga aina oh sida inspire aga oh sida su book oh su agi book ta hapa yai center connect aga sum agi dimag ta khani plot se sum phone podo adu do sum connect aga book ma irak panidana aduna subject matter se amoram ti romance su fully hiding de kaino da romance ta agi mai kaino hai tare ko kaini theme natte ba kaso agi mai sigi theme hai tare di self worth hai tare ko sigi theme hai rogadi how far one can go in the name of love adu hai tare theme se kaino da aina believe to this na kaini just nungsi jaba hai base just as a general term romantic love khatang trust so nungsi jaba hai as a term it's a powerful way ba aduna nana kana numa se kaini thamoi se na nungsi jaru bada nangi friend oibe yai nangi sister oibe nangi brother oibe thamoi sa nungsi jaru bada loina ma compromise tor pa ngam jare ba loina ma sacrifice tor pa ngam jare adugi theme da si theme matra adugi kaino adugi entire matter do aina explore tor pa ne si book sida aduna romance drama sigisna magi mu subplot or tare ko the main plot ti how far one can go in the name of love ne other writing sidi maruni e ba have sidi sima in literature term da in terms of literature the irak pa have sidi arrive poti wide arrive poti wide maruna craftsmanship am changi sigi craftsmanship se novel mi bi se magi beginning middle end phajana pudoini plotting tor pa hayo ji man plotting sub plot me am hai characters me am ha ko ni protagonist antagonist adugi tor ko dudi sigi idea sidi asa ma chauraba tharaba novel se amta pai bi ne novel se mare me am dani hoji mamang thari do kaino the story a story about love and reality a story about love and reality and the bureau sing hoji ma Angie ni ibani first adu Angie ga han like su doida and maming su first na ladina ngasai gi hairiba content to yam phaji thank you how far one can go with in the name of love adu mana haibani adu si gi like si hoji publish tore phonge blue rose publications new delhi sito adu swai the irak pase di aina khwadi kiberia sen ji gi si woidoini ada iba si iningal su yete ibe yadam adu sina ahan ba kuthabra mang de iu ma leibra adu iba haise masu creative writing se kramai tawden si gi inspiration adu ga si gi practice se kramai dong tawri novel mapum ji ma chauraba whole phajarba novel si ma kramai na irak panu haiba dugi wari budi lair tu gi wari budi khange adu gi taw gi struggle challenges me am do kramai taw gi do kitang ayu ten si se I'm thamjagi ko si se aigi first piece hai tare ko hani book ibe 3 years changi ba aduna sisna khaingi aigi hanasu journaling so am tawjarame ba idi aduga journaling sidi class 1 2 3 4 karing English khara hai botam do adu tawjagi bane ba journaling di adusu journaling se ina ga samna focus piru deba aduga class 5 6 7 size the journaling ze ina pura to khreba aduga I completely lost touch with it adudagi I say reading to bahor paneba books yam pam je bai di aduna novels kumba pa bahor paneba adagi novels se ka se pa bahor padagi aina sum khala paneba oh I iningi kaino da I am the powerful manjab the author se moina creator raga wari ama semakpa kare connect raga ending am irakpa and thina powerful ena khanjagi bido aduna
ꯑꯩꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯕꯠ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯄꯤꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ 3 years ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯈꯤꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯣꯝꯁ ꯏꯕ ꯄꯤꯁꯦꯁ ꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯠ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯁ 이ꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯈꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯕꯠ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯇꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯤꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏꯠ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯣꯆ ꯇꯧꯔꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯔꯣꯁꯁꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯔꯦꯟꯗꯝꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯣꯟ ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯔꯣꯁꯅ ꯑꯦꯗꯚꯔꯇꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯎꯁꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯦꯕ ꯔꯦꯟꯗꯝꯂꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯣ ꯁꯤꯃ ꯇꯧꯁꯦꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯦꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁ ꯂꯧꯔꯨꯗꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁꯂꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯁꯜꯂꯨꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯞ ꯀꯩꯝ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯞꯇꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯦꯅꯨꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯝ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯕꯨꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯥꯎꯠꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯥꯎꯠꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯇꯤꯝꯅ ꯑꯄ꯭ꯔꯨꯚ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯁꯤꯃ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯇ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯔꯤꯗꯤꯡ ꯍꯦꯕꯤꯠꯀꯁꯤ ꯅꯣꯕꯦꯜꯒꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯅꯔꯦ ꯔꯤꯗꯤꯡ ꯍꯦꯕꯤꯠꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯒꯦꯖꯦꯠꯇ ꯀꯩꯗ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯨꯅ ꯑꯅꯗꯔ ꯊꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯗꯕꯦꯛ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯦꯟꯖꯤꯒꯤꯁꯤ ꯐꯤꯗꯕꯦꯛꯁꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯨꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯄꯥꯕꯗ ꯀꯞꯄꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯇꯤꯅꯦꯖꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯟꯖꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯕꯦꯜ ꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯏꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏꯐ ꯇꯥꯏꯝꯁꯦ ꯆꯍꯤ 40 ꯍꯤꯡꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏ ꯏꯖꯒꯦ ꯈꯟ ꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯦꯁꯦ ꯑꯕꯥꯎꯠ ꯗꯤ ꯔꯥꯏꯇꯔ ꯅꯣꯕꯦꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯅꯩꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯁꯨ इरमगनीन खल्लेबा करी अदाइदि करी कमेंट ले ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯦꯖ ꯀꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖꯦꯁꯁꯦ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯕꯨꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤꯗ ꯐꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣ ꯆꯍꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯦꯖꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯪꯉꯛꯇꯦꯗ ओके इसाददि खल्लिनिना इसादि अखोइददि वेरी अनएक्सपेक्टेड नेबा तौबा यादे हादि लई यामना तौबा यादे हादि लैते अदु मी चही नौरिबने इबा यादे दि कछु दि लैते दना आई अदुमुदा मायनदि कछु खनगिदे आई याम पिङाइदा बुक अम फोंगमने कछु खलुदेबा कइनोदा इट्स ऑल अबाउट ड्राइव एंड डिटर्मिनेशन को नंगी सर्टेन ड्राइव अमा को सर्टेन ड्राइव अमा सर्टेन डिटर्मिनेशन अमा लेतारिना नथिंग इज इम्पॉसिबल नि को हौजिक आइगी एज की अंगांग ना ग्रेटा थनबर्ग फॉर एग्जांपल कइनो एनवायरमेंटल एक्टिविटीज नि कइनो मोंदा खाइनी गसाइगी ड्राइव हाइबो गसाइगी डिटर्मिनेशन हाइबदो अमल लाइकिदना हौजिक she has come so far aduna it's all about drive and determination and I think adusmana engine it haidi has yam to do with chumba age adubu wahai di leibani khoigi manipur meditation su hainaba inkalakpa matam haibase siga gyan taba haitare siga kari gumba matam da punna amta chamina dena adu ngawi langi adu hojikti koiningba langingba mayam tinaba marwena sumaina mary making gi adumaina hang out tobagi chatpagi matam ni dana swaida engine ta lo haidokragani अदुगी वर्ल्ड दुदगी पूरा तोरली हाइदोखर कांदनी सिमा लिटरेरी वर्क्स द कैम तौरीबा सिगे अचीवमेंट मैम स्कूल एक्टिविटी द कैम तौरीबा को करिकुलर एक्टिविटीज मैम तो अचीवमेंट मैम फंगे इदन सीसी वन ऑफ द फाइनेस्ट एग्जांपल्स इन हाइटारे अन छात्र वरसु नौजरसु सही दो एज दु मैटर नते द मैटर इज योर वर्ड एनजी की थबक तुनी अदाइदनीदा सिगी अखोने नुंगाजे हाइसे न सिगी contribution ngasagi dedication ka haibado perseverance ka haibado adai de lo yaure haitare ana sigi sincerity so I see satramani biorsin su koi wari si tabi ado NG se maruena lo sel patan jani kuji matam manai ni wari si sabasi
yamdi saningini yam lady adoina lusulpa tanjasida aina hangingini career aims lay career aims sida aina phangmo tam creative writing with literature ire sima journalism ado ngasai gi journalism si pami pamdana ngalingi dagi ibaga si horakre haibigre script writing adum yaure ado soise kaim yam chumabno ado taseng na city area si kari yami ko loina mok tawdurira khara mukhandura karino career MC kaino sis nang ai options to ni ko ado aina aseng mai pamjaba de full time writer oininge ba but I'm aware of how unrealistic as a career is kaini phau khagana pura phau gi ba atradi lehodoine ba aduna unrealistic ti oi ba ya oi ba khawjiki duga it's a road less traveled, it's a road less taken ko aduna but no one said ki like si ki career se karamtana pursue to ba yaro ina kaisu di hide dina no one said like that what is your crossroad lay bidi adina aduna crossroad aduna hai se aduna aina pamjara badina I di pursue to ningi ko aduga and I will not give up but adusu aina atais namu ai backup natra natte ba I kaini backup to kaini journalism as a backup se it's very disrespectful to journalism as a field ko ado aina si journalism ka hapis na kind I genuinely interested oj ba aduna I'm just going with the flow right now. I boards are focused oraga 12 pass oraga college ka oi tambal oraga hayeng aina as a career as a career aina I give bills kuma pay tawna ba I to sustain a living kai tawning haibasidi hayeng college ka loi tambal oraga kaini hena gyan tara kan adu kan ojiksi punamok to haido pudu kitang ngamli na haita aduna time management haita swai sini ya maruri se ana satri mayam am yengi ni adu activities mayam se to bosi yaur mayam se marui na school gi have the activity de hindoktana haidi outside the school premises ko madugi mapan de leba mayam ka yauri adu kramai to isi gi time management se kramai to tenong tayu I give personal time management se tra mayam se loi ngamna na activity mayam se see book se ibadagi ne aina time management da khara improvement lagi se natrade idea na late oi galeba class so late chang doine kaina khoi residential school ni na khoi gi schedule sam hina hectic oi ban na yamna wagi ba yonda aduna class ka se late pra late ni ko idi but I see book se iba hor padagi already a hectic schedule adu ma thakta mong book se irak toin na aduna ayun yam wagi ba 3 years irak kibse aduna yum jala kan da hen I bhangi ba kaina da free lay banina but adu mi thakta sum project lay de ini adu adagi mu larik tu su parak to ini handak na project phang dra su laik pawana pire eba adu like adu laik pa aduna kaini I free thadok pasi o sungoi oi khidre dana aduna kaini matam do yenga iba adum si matam dana ini si matam dana activities tawni si matam dana lai pani si matam dana sports so ni san khaido ga kaini with a calm mind ko mind taraga tawki ko phanam stressful or so maina everything will work out just go with the flow haraga dum maina manage so tam khiba hojiti madu sibha pure hainare adu practice to hainare time management se that's really very important aina khanjaba matam kaino at to je koi school se am tina hectic oi bana schedule se it prepares our students for the real life or for the real world howji world da mi busy oi na indana kaini two important events at the same time tarok pa yai ko si ota coincidences ma'am ne koi school da so ID event sam yarok pan ID event ama host taw gada ba but at the same time ID competition am chila ba admire taw ba yam yawe ba aduna ID khoi school gi yam phab na si su ni ko it akhoi gi students jam se priority se set taw ba de am tam bi ba kai ni nang set your priorities straight nang karam na hen important oido khallu aduga taw hai ba siam takpi ba aduna hojik prioritize so singa me ngamme ba I hojik two important events at the same time bisra poda I stress like taraga sune khamra ko I handle taw ngamni ba kan class 7 lagi I'm doing the same I've been doing that since class 7 ko aduna adu sam takpi sima sigi kanoni understanding ma'am si sa do loin yaw the brain is very important aduna maruina
hoji NG gi thought thinking paradigm haitare and outlook itself se masi yam phare haitare aduna si world class ki brain ama hoji NG de yawen lori ni aduna chahi du matter na te se wari sanna si level se yam hen wang na phajana masi putting mem je presentation si yam phajare yam nungai ada hoji se maruina assembly school tam ba si pesam changba pot ni adu family si kramai to ai khoi parents both parents ai khangninge adigi sagi pofam lepam si kala no dum tairo hoi aigi papa na businessman ni ko aduga ai mama na graduate teacher ne aigi younger brother am le mana among class 6 kari ko aduga ai se thangwan ban hi jom le kai de ne ba aigi amuk family background na mu aigi da na mu engineer oirame retired ore ko aduga aigi ka su loina well established shot ne ba aduga assembly se paisa di change ko adu su aidi ko paisa pai ba family ne ka di hygiene inde kai gino da papa ne am wana hotnaraga apawu school da thani na thabi ado what about investment to from the end of your papa hetare kanu gi NG gi father gi maike de gi ni investment aduga ima gi maike de ni tawri investment kuni muke outcome dung si NG ne tawri se they will be very happy I think adu NG se macha nupi amawena phangjebada ai moi yam chau thongani an khalle yam nungai adai da kasu miss the way ya leite ni khali what investment changje ge sunu hayang adudi kasu natre paisa du matter work tre ba sigi knowledge si maru not only NG sa gi natre family khakting nate Manipur as a whole state sigi wena afa asset ma akoi phange adu maina ngasi dagi kapon ba hogrobani NG si akoi asset woi duini ko se aduna wakal handa bi be ade kanna hona bi gadam ni aduna phange na taliba pose masi hek phangri box se hanbiranu na daida thamjage yam nungai adu yum dadi paakna thola amaroi suti matam natana adu manipur gi hujik ning tham thani chaba thakwa enjang ada chaba thakwa swaji kitang kamai tawi favorite dish ka leibra du kari ke chaningi swagi akoi gi local gi dish me amga si loi kawra kamai tawi kaudida a chalaga yumgi chakam chaningi da as ai aduga ai yam common oina chaning upo craving se mimi sinju jam chaningi ba adu di phangdam na ko sinju ko sem chaningi ba aduga utiga kaino se mai utigumba adagi kangsu loi chaningi ba ada di how te di haya di ko am how ko non veg ka se 3-4 times ni ko in a week piri se yam how ko aduga Sunday Saturday di pa non veg ni ko biryani gum loi piye am how adu so kaini nangi na sagi culture nangi na sagi kaini nangi kaini background do nangi cultural background ye cuisine namung it's a completely different thing na tranya mi atopa na pam da ba ya right from aigi bird tagi ai taste buds na si bhapur agar lag ba mahau me am do hekta compromise to thopa ya ponte hekta compromise thopa ya de do ada hawe na ai isagi roots kaur ba ai na ka su ko that's very disrespectful ko mani as a Manipuri horok as a Maitei horok panina you should never forget your roots no matter how far you go it does not matter kaino da as a Maitei hora abanina as you should be proud to be a Maitei natra aduna and forgetting your own cuisine is very disrespectful aduna adudi ai kasto zare ko ado ase genuinely yamna nungai NG adu ngasi se chuti cholo timing ni aduna STB gi Makokthongbasingi wari sida guest wena nghaktang phambiu wari batai kitang sasi ka haibada yam puksel chawna yare accept tore laaga aten mamtama phamina wari batai sabi khudong saba pibase si khoyam nungai ISTB maruna biorsingi behalf tagini once again thank you very much for your kind coming over here duga thambiram yo comment khuding makto is very meaningful and si khoigi ka hani praiseworthy way kan hone bu yam nungai je thank you I so thank you ko ai opportunity se kain si se ai and a platform am pb bagi ai views ka ai achievements ka sana put forward to be by chance sama kaini opportunity am pb bagi thank you so much ko aduga I am nungai je ko zalak chabase aduga I am na blessed or I am na grateful or na khanjai ko aduga in future da college horaga amu agera ko self confidence amaduga self belief ama lairadi you can be anything you will be successful no matter what ko aduna aduga self belief self confidence aduga
hard work ko they are the key ko they are the key to a successful life ko aduna amoy gera adudi yengjeragi ko yam thank you so much maramdi madugi take home message wena hoi naharu sing nahamasen ni adu engine kari phawriba nahar sing kari tahuninge maruina especially students sing kari tahuninge na habi area do aina wahangsi hangjidringi da adu baina phajana thambire puting se yam nungaje sigi de muksu amukanni engine thagachari hari wafamsi thamjabugul loina ngasi de matang sida makokthong sing wari lo sinjare meng tabi review sing ro na mukanna